Привет, друзья. Достар, салам. Карасу базары. Күзгү кышкы кийимдерди обзор кылабыз, достор. Кандайсыңар? Саламатсыңарбы? Канча болуп атат гамаштар, лосиналар? Бул жерде кичинекей кыз турбайбы, билбейт экен баасын. Мына детский кийимдер, шымдар канча болуп атат? Болдар ичи жүн. Ичи мех 500. Без рукавкаларчы? 400. Улар пачка деп дөң баарда сатылат дейт, сатуучунун колу ошол жакка кетчү. Бул болсо омат бир катары, достор. Омат бир катары. Мына калыңбы ушулар? 400дөн. Бир 2 жашка, канча жаштан канча жашка чейин? 4 жашка чейин бул. 1 жаштан 4 жашка чейин. 1 жаштан 4 жашка чейин. Баары эле баасы бирдей да, 450ден. Уулга кызга чөптөр бар. Уулга кызга баарына бар экен. Мыналарчы комбинезон. Пачка аласыз? Бул жерде пачка да. Бул катарда только пачка, розница да бар. Но детский курткаларды сурайлычы. Канча болот экен? Канча детский курткалар? Дана. 2000ден. Канчадан башталып канчага чейин? 1800дөн өдө кетет. 1800дөн жогору кетет. 2000 поперечный. Курткалар канча? Сиздердикиби? Канча? Бул жерде дана жок оптом дейт. Дана жок оптом. Мына жердеги бир жакшы оригинальный лосиналар саткан эмелер бар да. Канчадан лосиналар? 250. Yaman şaval edik 250. 250ден экен да? 250. Жок, мына чоңдорун айтып атам. var Ece. Канчадан башталат? Türü var. Kaç kalasın? Жок, пачка эмес, бирден эле. 250'ye 200. Ece bana açı. 250ден жогору. Ece. Бул ряддан чыксак, омат бир. Идиш аяк. Идиш аяк базарына чыгабыз, достор. Каналга катталабыз, достор. Натурально вербили уже? Канча? 350. 300-350. Да, керектүү нерсе буларчы? 400'den. Жакшы. Мына эми идиш аяк базарына киребиз. Идиш аяк сүйүүчүлөргө обзор кылайлы. Канча болуп атат метри? Кандай эже? 100дөн 400ге чейин. 100дөн 450ге чейин. Пекин, Кытай. 100дөн 450ге чейин. Буларда адисетин. Эсепи бар 350ге чейин. 350 метр. Мына дастар. Канча дастар кондар? Канчадан башталат? 100 сомдон жогору. 100 сомдон жогору. Мына идиш аяк базар эл көп. Топтолгон жер ушул жер. Идиш аяк базар. Биз аялдар идиштерди сүйөбүз, Кандайсыңар? 7000 сом канча предмет? 12 предмет, 7000 сом. Немеси жашыл жана молочный цветтери. 5 xil seti var edi. Qancha? Qo'rqidaqa bor. Ушулар канча ушулар? 1200. 1200 сом. Мына ушуларды канча предмет? Терилип сатып алабы? Yo'q, komplekt. Komplekt. 64 предмет. 64 предмет канча сом? 7,5 сом. Булардагы да? 13 сом bu. 13 сом экен. Көртасызмы? Кайсы? Мына жерден бөлүнгөн терип албайт. Терип алмайбы? Канчадан терип алганда? Masalan, Например. 12 kişilikten terip alsanız 15 000 so'mdan жогору болот. Ага. Buni da terip almay, отдельно.
Teri olmay. Bular teri olmay. Yok, Qancha bo'ladi? Bul da ошондой болуп. Aha. Бардыгы 12 кишилик эгер бул терип алсаңыз 15 миңден жогору. 15 mingdan jo'g'ori. Yo'qmish idishlar hozir. Черный принцlar. Bular nimaga cho'g'i beradi? Штучный satılır. Qanchadan choy piyolasi? Çay pelası 20 so'm. Şunisi 30 so'm. Tarayıklar 25 so'm, 30 so'm. A bularchi? Bu çay pelası 100 so'm. Cho'ng piyolasi? 200 so'm. Nimalar? Salat. Çaynak 400 so'm. Salatniца. Salatnicası 200 so'm, 250 so'm. Bular polnitsasi qancha? 60 so'm var zaten. Shular originalda? Originalmi? Prostoy. Sizda nimasi bor original? Oşa mı? Berik koşar. Unalarmi? Qancha shular? Çay pelası 70 so'm. Kesesi 100 so'm. Kesesi 100 so'm. Tarelkalari? 80 so'm, 90 so'm. Ash salg'ichlari? 350 so'm. Bular qancha bo'ldi? Onun aşağıda var 350 so'm, 300 so'm. Tarayıklar 80 so'm, 90 so'm. 2000 so'm ve 2200 so'm. 3 tane 4 so'm. 64 persona 12 canım mesela. 7 canım, 7 bin, 64 bin. Mana shularimiz qancha ekan? Qancha pul? 9 canım mesela, 64 persona. 9,5 64. Buldag'i shunday. 6 canım mesela, 6,5. Mana shularimiz qancha ekan? 14 mesela. Fruktovniца. Qancha? 12 persona. 12 person, 14 inson. 14 bin son. 4 bin, 4 canım. Qancha person? 12 tane. Mana termoslarmi? 2200 son, 1 canım. Yaxshi qirmay ekan. Bunu çay pelası 70 son. Şınısı 100 son. Çaynak 400 son. Salatnicalari, tarelkalari 130 son. Sarıyka 80 son, 90 son. 150 so'm, ha? Polnitsalar. Mana keramika salg'ichlar. Bundan ham necha kishili olsa ham shu. 200 son. Mana yaxshi. Yaxshi. Do'stlar, idish bozordan beri chiqdim. Kanalga qatnalamiz. Qancha bo'lib turibdi mana chemodanlar? 2500. O sarısı 2000 so'm, aslılar 2500 kaçtı. Qimbatroq качественный ekan-da. Shular. Mana shularchi. Bu sredний размер 2200 bu. Ichine qancha nima bo'tadi bunalarning cho'nglarning? Qancha kilogramm? 35 var. Kichinasi qancha buni? Самый маленький. Ağızda bo'ldi? Naborlar var bize 5500'den. Na 4'ü. 5000 so'm var mı 3'ü? 4 nabor 5500. Mana отдельно sotlar. Acene de satlar. Kaç şunda acene. 2500'lük kaçtası var ya 2000 so'mluk kaçtası. Buna 2000 so'm. Buna 2500 so'm. Yaxshi. Qancha so'm? 2500. 2500. 2400 qilib beraman. Hozir shunday plastmassовый nimalar chiqib qolibdi. Geloy yaxshi o'tadi. Geliyoy. Sumkalar qancha bo'ladir? 500 so'm, 750 so'm bunalar. Cho'ng sumkalarchi? Koleslar var. Bir nabor bo'lib 4,5 ming. 4,5? Qancha nabor? 3 nabor 4,5 ming so'm. 3 nabor 4,5 ming so'm. Shunda bu yerda. Bular shunday ekan do'stlar. Bize 1500. 1500 nabor jo'q. 1800, 1500, 1400. 400.